Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus przybył do miasta samarytańskiego zwanego Sychar w pobliżu pola, które dał Jakub synowi swemu, Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus, zmęczony drogą, siedział sobie przy źródle. Było to około 6 godziny. Wówczas nadeszła kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wodę. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta, by zakupić żywności. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem i Samarytanie unikają się nawzajem. Jezus odpowiedział jej na to: o, gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi: daj mi się napić, to prosiłabyś go, a dałby ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i on sam z niej pił, jego synowie i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: Panie, daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. A on jej odpowiedział: idź, zawołaj swego męża i wróć tutaj. A kobieta odrzekła mu na to: nie mam męża. Rzekł do niej Jezus: dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Miałaś bowiem 5 mężów, a ten, którego masz teraz, nie jest twoim mężem. To powiedziałaś zgodnie z prawdą. Rzekła do niego kobieta: Panie, widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Jezus: wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, nawet już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie, a takich to czcicieli szuka Ojciec. Bóg jest duchem. Trzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. Rzekła do niego kobieta: wiem, że przyjdzie Mesjasz, zwany Chrystusem. A kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: jestem nim ja, który z Tobą mówię. Na to przyszli Jego uczniowie i dziwili się, że rozmawiał z kobietą. Żaden jednak nie powiedział, czego od niej chcesz lub czemu z nią rozmawiasz.
Kobieta zaś zostawiła swój dzban i odeszła do miasta. I mówiła ludziom: pójdźcie, zobaczcie człowieka, który mi powiedział wszystko, co uczyniłam. Czyż on nie jest Mesjaszem? Wyszli z miasta i szli do niego. Tymczasem prosili go uczniowie, mówiąc: Rabbi, jedz. On im rzekł: ja mam do jedzenia pokarm, o którym wy nie wiecie. Mówili więc uczniowie między sobą: czyż mu kto przyniósł coś do jedzenia? Powiedział im Jezus: moim pokarmem jest wypełniać wolę tego, który mnie posłał i wykonać Jego dzieło. Czyż nie mówicie: jeszcze 4 miesiące, a nadejdą żniwa? Oto powiadam wam: podnieście oczy i popatrzcie na pola, jak się bielą na żniwo. Żniwiarz otrzymuje już zapłatę i zbiera plon na życie wieczne, tak iż siewca cieszy się razem ze żniwiarzem. Tu bowiem okazuje się prawdziwym powiedzenie: jeden sieje, a drugi zbiera. Ja was wysłałem, abyście żeli to, nad czym wy się nie natrudziliście. Inni się natrudzili, a wy w ich trud weszliście. Wielu Samarytan z owego miasta zaczęło w niego wierzyć dzięki słowu kobiety świadczącej: powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Kiedy więc Samarytanie przybyli do niego, prosili go, aby u nich został. Pozostał tam zatem 2 dni. I o wiele więcej ich uwierzyło dzięki jego słowu, a do tej kobiety mówili: wierzymy już nie dzięki twemu opowiadaniu. Usłyszeliśmy bowiem na własne uszy i wiemy, że On prawdziwie jest Zbawicielem świata. Oto słowo Pańskie. Przyjrzyjmy się tej rozmowie. Zaczyna ją Jezus zwyczajną prośbą, zwyczajnym zdaniem: daj mi pić. I kiedy ktoś nas prosi o wodę, o picie, jaka jest nasza reakcja? Zaczerpnąć wody i dać, żeby ktoś mógł się napić. To jest naturalna odpowiedź na to pragnienie. Ale okazuje się, że Samarytanka nie jest kobietą prostą, nie jest bezpośrednią. Ona nie odpowiada wprost, tylko jakby trochę zaczepnie, pokrętnie i prowokacyjnie. Po pierwsze, przyszła w nieodpowiedniej porze. Nie z rana, kiedy wszyscy przychodzą do studni, ale w południe. Zobaczyła, że siedzi tam jakiś mężczyzna i trochę kokieteryjnie zaczyna go zagadywać. Jak to? Ty, Żyd, zagadnąłeś mnie, Samarytankę? Zwróćmy uwagę na to, że jest ona dobrze zorientowana w różnych przepisach wiary i tradycji żydowskiej. Doskonale wie, że pobożni Żydzi nie tylko nie napiją się, ale nawet nie dotkną naczynia, które daje im poganin albo Samarytanin. I Jezus odpowiada na to: gdybyś znała dar Boży, to ty byś mnie prosiła, żebym ci dał żywej wody. A ona na to: wody żywej, czyli źródlanej? Wiem, o czym mówisz, ale skąd ją weźmiesz tutaj, na pustkowiu? Czy ty możesz sprawić, że tutaj wytryśnie jakieś nowe źródło? Czy ty jesteś większy od naszego ojca Jakuba? I znowu to samo. To prawda, że ten komunikat Chrystusa można byłoby
jakoś dziwnie przyjąć, zrozumieć, pomylić znaczenie słów. Woda żywa? Czy chodzi o jakieś nowe źródło? Ale Pan Jezus mówi do niej wprost, a ona znów odpowiada zaczepką i znów potrzebuje skierować rozmowę nie na to, co dotyczy jej, ale na jakieś boczne tematy, na różnicę między Żydami a Samarytanami. Każdy, kto pije tę wodę, będzie pragnął, kontynuuje Jezus. Ale ja mogę dać ci tej wody, która sprawi, że już nie będziesz pragnęła. I ona wtedy na to odważnie: daj mi tej wody. Daj mi tej wody, żebym już nie pragnęła, żebym nie musiała tu więcej przychodzić. Kochani, zwróćmy uwagę na to, że czytając trochę głębiej ten tekst, analizując to spotkanie, możemy dojść do wniosku, że Samarytanka tak naprawdę nie chce wychodzić z domu. Nie chce pokazywać się ludziom, dlatego nie przyszła rano, kiedy tych ludzi było najwięcej przy tej studni. Wybrała taką porę dnia, kiedy jest najgoręcej, kiedy można się spodziewać, że przy tej studni nie będzie nikogo. Jak dobrze byłoby zamknąć się w domu, nie wychodzić, ze swoim wstydem, ze swoim bólem, ze swoim cierpieniem, ze swoją raną, zostać w domu, nikomu tego nie pokazywać. Ale Chrystus ma tutaj dla niej nie jakiś specjalny napój, który gasi pragnienie, ale sprawia, że Samarytanka odsłania się przed Jezusem, odsłania mu swoje cierpienie, swoją ranę, którą tak szczelnie ukrywa. Nie mam męża. I tutaj nawiązuje się nić porozumienia ze swoim wstydem, ze swoim bólem, ze swoją raną zostać w domu, nikomu tego nie pokazywać. Ale Chrystus nie odpuszcza. Pyta się Samarytanki: przyprowadź mi swojego męża. Ona odpowiada: nie mam męża. I dalej próbuje przenieść rozmowę na jakiś boczny tor. Zaczyna mówić o prorokach. Nie chce, żeby Jezus dotknął tego, co w niej najboleśniejsze, co jest w niej największą raną. Ale Jezus po chwili spokojnie i coraz głębiej wyjaśnia, objawiając jej prawdę o tym, kim jest Bóg i kim jest człowiek. I wtedy padają słowa, których Jezus w Ewangelii nie wypowiedział do nikogo innego. Tylko jej zdradził, kim jest naprawdę. To ja jestem Mesjaszem. I wtedy ewangelista mówi, że kobieta zostawiła swój dzban i odeszła do miasta. Ale chyba tak naprawdę było inaczej, bo gdyby nam została objawiona prawda o Bogu, o tym, że rozmawiamy z kimś, kto jest Mesjaszem, kto jest Zbawicielem, to pewnie byśmy tak w spokoju tego dzbana nie zostawili. Pewnie ona tak się tym przejęła, tak to zrozumiała, że ten dzban wypadł jej z rąk i zaczęła biec do miasta, aby wszystkim, których zna, objawić prawdę o tym, że jest Mesjasz między nami. Ale myślę, że to, co było bardzo ważne w spotkaniu Jezusa z Samarytanką, to to, że tak naprawdę On objawił jej prawdę o samej sobie. Ale nie była to prawda, która ją powaliła, ale prawda, którą odczytała jako obecność Boga w swoim życiu. On wszystko wie, a mimo to rozmawiał ze mną. On, znając prawdę o mnie samej, nie uciekł ode mnie. Zaczął ze mną rozmawiać. On wszystko o mnie wie i On naprawdę mnie kocha.
Kochani, myślę, że ta historia jest również historią o każdym z nas. O tym, że przychodzi do nas Jezus w naszym życiu, w naszej codzienności, w swoim słowie i również objawia nam prawdę o nas samych, o naszym grzechu, o naszych ranach, o naszym bólu, o cierpieniu, z którym tak naprawdę najchętniej zamknęlibyśmy się w domu i nikomu o tym nie mówili. A Jezus, znając prawdę o nas samych, mówi: ja Ciebie kocham. Ja swojego zdania o Tobie nie zmieniłem. Doskonale wiem, kim jesteś. Doskonale znam Twoje grzechy, ale człowieku, ja Ciebie dalej kocham. Bez względu na to, ile razy ode mnie odszedłeś, ile razy mną wzgardziłeś, ile razy odwróciłeś się do mnie plecami. Ja znam prawdę o Tobie i mimo wszystko kocham Cię. Moi kochani, nie uciekajmy w tym wielkopostnym czasie od tych spotkań z Jezusem, który chce nam dawać wody żywej, który chce nam dawać swoje słowo, aby to ono objawiało w nas prawdę o nas samych. Ale niezależnie od tego, jaka ta prawda będzie, to bądźmy świadomi tego, że ostatnim słowem, które wypowiada Jezus do każdego z nas, jest słowo miłości. Ja Ciebie kocham.